Паян Чӑваш Енре ӗҫтешпе Владимир Сендеев телеоператорпа сывпуллашрӗҫ. Чӑваш Республикин массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тытӑмӗнче ӗҫлекенсемшӗн ку пысӑк ҫухату. Ӑна Канашра, тӑван хулинче пытарчӗҫ. Владимир Сендеев 46 ҫулта пулнӑ. Ӑна пӗлекенсем, пӗрле ӗҫлекенсем ырӑпа кӑна аса илеҫҫӗ. Пултаруллӑ, яланах пулӑшма хатӗр ҫын. Пысӑк ӑста пулнине калаҫҫӗ ун пирки. Он мог засунуть камеру туда, где она вообще быть не должна. Вӑл камерӑна таҫта чиксе хума та пултаратчӗ. Пӗрле ӗҫленӗ чухне эпӗ питӗ лайӑх астӑватӑп, каяш пирки кӑларӑм хатӗрлеттӗмӗрччӗ. Камерӑна вӑл пластик кӗленчене вырнаҫтарчӗ. Савӑтӑн ҫулне эпир шалтан куртӑмӑр. Унӑн кадрсене курсанах ӑнланма пулать, пӗр сӑмахсӑрах. Его работа, кстати говоря, для многих операторов современна. Унӑн ӗҫӗ хальхи телеоператорсем валли тӗслӗх. Эпӗ яланах танлаштарап. Володя кун пек тумастчӗ, Володя урӑхла тӑватчӗ тесе. Вӑл чылай телеоператора ӑста ӳкерме вӗрентрӗ. Эпир те Чӑваш наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем Владимир Сендеев ҫывӑх ҫыннисемпе тата тӑванӗсемпе пӗрле тарӑннӑн хурланнине пӗлтеретпӗр.